Saidina Jibril, "Nyoe Muhammad. Beudôh lom mak dan ayah dari Baitul Lahmi menuju keudeh Baitul Maqdis, Masjidil Aqsa. Beudôh lom teungoh dipo-po burak mak dan ayah Nabi neukalon saboh golongan manusia. Saboh golongan manusia sinan inong agam meukumpul gadoh pajoh makanan. Makanan nyang dipajoh aneh. Di sampéng nyan na saboh hidangan makanan leuzat-leuzat sie nyang ka masak-masak. Di sampéng nyoe na saboh hidang makanan sie nyang ka busuk-busuk. Nyang ureuëng nyan pajoh, makanan busuk nyan nyang ka meuulat, nyang ka khieng nyan pajoh. Pajoh, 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 pajoh. Neukalon lé Nabi neukheun bak malaikat Jibril, "Jibril, peue na Muhammad? Manusia nyan aneh that lagoe Jibril. Makanan nyang leuzat na, sie nyang leuzat na hai pajoh, tapi sie nyang meuntah nyan dipajoh. Sie nyang brok nyan dipajoh. Pakon nyan Jibril?" "Muhammad, nyan tamsilan umat gata Muhammad. Nyan bayangan umat-umat gata Muhammad. Lakoe droe ka na ngon lakoe gob mantong es menenten. Ya agam-agam na cit inong droe ka na ngon inong gob dikui-kui, dikiku-kiku. Inong nyang haleue na ngon inong gob di nyan. Nyan tamsilan umat gata Muhammad." Maka jih mak le teujadi jameun nyoe kan ya? Nya kan? Cit ureuëng tuha nyang soe-soe payang. Jameun nyoe dum teujadi. Nyan ngon HP jameun nyoe, ngon HP peue tanyoe inong, peue tanyoe agam. Meunyoe tanyoe inong lakoe sampéng hana peureulée peureumeun ngon HP. Tanyoe lakoe meunan cit sibok ngon HP, inong teuh sampéng iduek hana teumeung peureumeun jih, lalée ngon HP. Sehingga le that ka reuloh rumoh tangga ngon HP. Maka ilôn hana lôn peusalah ureuëng inong. Lôn meunyoe keureulée peuneuk salah, teuntée saja nyang lôn beuisa salah ureuëng agam. Pakon meunan Teungku? Ureuëng inong nyoe sebagai masyarakat. Posisi ureuëng inong sebagai masyarakat. Inong, aneuëk inong gohlom meukawen, tanggong jaweueb mak ngon yah. Aneuëk inong dimeuzina, di hana seumayang, dipeubuet desya, ayah tanggong jaweueb, ayah hana geutham. Nyan ayah geubunan dayus meunyoe hana geutham aneuëk geuh bak buet-buet lagée nyan. Dayus, jangankan syeuruga, pée syeuruga han meurumpok com. Lakoe meunan cit geubiarkan inong geuh main TikTok. Main TikTok, ijogét-jogét, diviral keunoe, viral keudeh, disebar keunoe, disebar keudeh, jilbab tan, sapeue tan, luweue-luweue jén, luweue iblih keunong. Peuék putôh bak FB, ikomen lé gob, cantik that, digombal lé agam-agam laén dum lakoe han cemburu. Nyan lakoe bangai. Lakoe dayus. Dayus jangankan syeuruga, bée syeuruga hana meurumpok com. Maka ih ladôm ureuëng agam meunoe nyan. Sengaja aju geupeuék putôh inong bak Facebook. Pri Facebook mah, rata droe 60 mupa dia dupeue nyan droe. Bak Facebook peuék putôh inong lé lakoe kadang-kadang. Jilbab tan pakai luweue meunan-meunan ju dikomen lé gob. Cukup brok hi gob, nyang meusu contoh. Cukup brok hi gob. Muhu muka ureuëng agam geuseuôt. Meunyoe galak ka komen, nyang hana galak bék ka komen. Kah si Ahmed ka ngieng inong kée, si tan galak geuh. Cukup bangai ureuëng agam. Inong ganyang beugalak lé ureuëng agam laén nyang bangai. Hana warah. Kiban cit, meunyoe inong tanyoe digombali lé agam laén, galak lé ureuëng agam laén, beucemburu geutanyoe. Jameun nyoe hana lé cemburu antara ureuëng lakoe ngon inong, hana cemburu-cemburu lé jameun nyoe. Makajih teujadi lé nyoe tu. Ureuëng inong pat mantong posisi gobnyan, gobnyan sebagai makmum. Gohlom meukawen, tanggong jaweueb mak ngon yah. Ka lheueh meukawen, tanggong jaweueb bak mak ngon yah meupinah bak lakoe. Lakoe tanggong jaweueb, inong hana seumayang. Droe meudesya, lakoe juga desya, tanggong jaweueb lakoe. Inong hana tôb aurat, lakoe juga tanggong jaweueb. Karena lakoe sebagai pemimpin lam rumoh tangga. Makajih teuingat lôn, na neudara-neudara padek-padek droe digoyang-goyang lam Meuseujid Raya Banda Aceh. Na neukalon? Lam Meuseujid Raya Banda Aceh, yub payu Meuseujid Raya inan di TikTok. Na neukalon mak? Anu buka Facebook sigoe-goe bak teuco. Aka buka co nya Facebook ni. Peudeuh. Bak Meuseujid Raya, mak Meuseujid Raya, yub payu ngai gob seumayang inan. Cit ka trok aneuk manyak mumang keunan jak TikTok. Nyan di meuseujid Blang Pidie ka lagak cit, neukalon keuh uroe teuk, makajih lôn peusan bak ureueng chik-ureueng chik neukalon na. Bèk sampai trok aneuk manyak mumang jak TikTok lam meuseujid. Jak meulhèe nan, yue kamera sidroe, goyang dua droe, TikTok inan. Pudeb lagu-lagu India. तुझे देखा तो ये जाना सनम, प्यार होता है दीवाना सनम, अब यहाँ से कहाँ जाने हम, तेरी राधा है मर जाए दम, nyang paih tadrop laju tageudam. Kiban han tageudam lam meuseujid goyang. Lam meuseujid jangankan jak TikTok, TikTok, mak jak goyang-goyang, jak joget-joget. Teungku khatib watèe khutbah Jumat, hana adab, peugah-peugah jaroe teuga-teuga na hana adab. Awaknyan digoyang lam meuseujid. Pakon digoyang Teungku? Meunyoe bak lôn jawaban meunoe, kareuna meuseujid lagak. Lagèe meuseujid Belabidi nyan lagak ka mewah. Meuseujid Raya Banda Aceh mewah, ikeue nyan na kulam. Di halaman na kulam. Alheuh nyan na payong lom. Nyang payong nyan bak nèk ikoh takalon. Alheuh nyan lom dikeue halaman meuseujid na ié popo, ié cèn-cèn nyan. Jak eu nyan han ta-eu sapeue. Han ta-eu sapeue. Jak eu nyan. Meuri yue tengok ureueng Aceh nyang hana teubiet-teubiet u luwa nyang buet jak TikTok lam Meuseujid Raya Banda Aceh. Keubat lagak. Meunyoe rumoh droe hana pat TikTok. Nyang na likot geureupoh manok. Weueh leumo. Weueh iték, hana TikTok. Lam meuseujid, lagak. Maka jih ureueng awai geujaga adab ngon meuseujid. Nyoe daerah kamoe deh, dak inoe sa lagèe nyan cit. Di sampéng meuseujid na balè khusus saboh. Geupeugöt lé ureueng awai. Keupeue balè nyan? Teumpat musyawarah. Teumpat duek rapat. Han geupeugöt rapat lam meuseujid teumpat seumbahyang. Geupeugöt rapat itu bak balè khusus lam peukarangan meuseujid cit. Pakon Teungku? Kareuna lam rapat macam model ureueng. Lam rapat nyan macam model ureueng. Lôn kalon daerah gob deh. Watèe duek rapat, lagèe ureueng lé bui deh karu. Ateueh geuchik tengok, idroe geuchik habéh peuntak péng desa. Idroe pat geuchik péng peue baroesa nyan, péng PKH peue. Péng PKH keu kèe hana keunong. Kabéh ngon keudroe neuh keu pak geuchik sasaran. Pak geuchik ka thon beukeue habéh. Droeneuh pak geuchik hana akai. Droeneuh pak geuchik tukang peudamé rakyat. Bèk neupeupake kamoe rakyat. Nyang model-model rapat lam meuseujid. Cocok, han cocok. Maka jih tanyoe ureueng Aceh jameun geupeugah meuklèh saboh khusus musyawarah. Nyan ban geujaga adab ngon meuseujid. Aneuk miet mumang lagèe nyoe kon dia jaga adab. Ulo-ulo keunan jak goyang. Kaum mak dan kaum ayah asoe syeuruga bandum.